Kardom, neli men Kamson Singnar, lapu alangli men ke Khorsing Singnar. To, neli lamthe non nanglitum aphan nangkechopha pon alamthe abang ke lahenlo. Je jitu nelitum kedamtang tarik 10 arni, nelitum Honibar arni, nelitum press meet dolo, jitu nelitum dai ning yangji pen mas nelitum ta CM aphan ta nelitum pu nangkoklo. Education EM aphan ta. Education EM aphan ba, CM aphan ke kali. Lasi nelitum alangliphan kepu dam alam abang ke lahenlo, jitu nelitum ta alongle ke kechipilo apot, haladak alongle kechipi apot, lasi nelitum jitu kedamtang a-news jitu nelitum kaningje, mate post kedo pulo alangli abang pulo, lasi neli ta ning yangjelo, post ke banghini amonit alongle si kedam apot pu amatsi ning yangji ma dokoklo, lasi alangliphan ta Education EM aphan ta alangliphan ta choningrilo, alangliphan ta diya chohanglo, lasi alangliphan abang ke pinot la abang post abang ke. Lasi jitu ako nelitum APS along pen tame alangli Bin Teron tame alangli ta kachinidunde pen ajok pensi alangli ta lason kemanghu dun nangkoklo, lasi aphrang pen kachini sonson te alangli tame nelitum aphan kebor-idunji ason dopo ko apotlo, lasi lahenlo neli lamthe lamklar kipi alamthe abang ke. Non kevang ilang arni sitame, sitame post jongsi dolang pulote mo neliphan sitame nanglang ponlo, alangliphan tame kechiningri ponlo, ilitum Education EM aphan ta. Kardom. Oh, holo kedamtang tarik 9 Honibar arni lo, ladak neli hem amatsi press meet dolo. Laso kedo nangkok ajoine ke nelitum aphan aphrang kechak ateng pen kalidet ajoine si pu korte Kamson Singnar alang ta aning ke-oi ajoine si laso abang ke pha nangkoklo, athe ke neli si laso alongle ta chipivek, apotsi alangphan pen neliphan kechak alam kalidet ajoine si alang ta aning oi amat laso alam abang ke ningje nangkok. Lasi laso ni ke, kechokche, nelitum kechokche the-o aniyom chetheklongsi pini abang ke ako puthot la Education EM sir aphan ta chiningrilo. Lasi halahai jitu nelitum kechokche anta nangli nelitum aphan osomar ateng pura nangphap ra lahai abang ke nelitum aphan kene nangmatha ponpedetnon. Lasi ako ke aphrang kevangji aphan, kemeji aphan le nangli nelitum aphan matha ponthu noi pusi ako nelitum laso press meet along ta kedo thulo. Lapen ako la kachinghon akorte Bin Teron, admin Teron alangliphan ta chiningri thulo. Na alang ta hoito karjulongle ason tahai lumna aso pen nelitum aphan nangthanthedetlo, amatsi laso lengta ning kithi aniyom lo. Ke, amatsi non aphi chethanlo, arjulongle chinine ke pu alam lo, amatsi la kalang lo tema. Chinine ke ajoine ke baduta aphrang pen chethan mek thekthek pu alam si ako ning chiri si ako nelitum ta alang pen chingki chethanlo, lasi ako non pini abang ke lamklar chipi thulo. Nelitum kechokche dokoklo, lasi laso kechokche alogot abang ke nanglitum ne ako nelitum aphan pachokji aphan le kene nangbor-i pon thunoi pusi kadokave sir atum aphan anta chiningrilo. Chok.